barebiriro abaibori na abanyakenyoro abonchukanaine esukuru ya secondary ya Bogwendo PAG iyo gutuka se wadi ya Magombo ase bunge ya Kitutu Saba county iyo ya Nyamira nigo bono banyari kwemurunganiria obutenenerio bobe ase esukuru iyo nakugania buna mwalimu munene bw'esukuru iyo anyare kung'anyigwa rimorioka aiga kubwatekana na kiria buna nigo aborokiwa abo baikaransireta matemu ikirasi kirige 12 bono banyarete konyora emin ya 2.9 iyo korengana nabo bwatene obatebire erekerengo gense ikigima nechinga kiechecho nigo batebire mubaro bwaborokiwa ase esukuru iyo nigo genderete gokya kigima engana batebire bono etachikoreta omugoko na bwigo amatokyo mayasa matukare bosio mulikito Daniel Ontiri na roboti rwa senjira bikobwatia omwaka eta nigo yaringe na borokiwa 52 noyo mubuka gwikekero toko gendembeo nigo ere na borokiwa 20 noyo mubuka amagacha ye talimaya buna nonye kebwate birasi bisaine asa borokiwa gwetanieri bwemo abukare nensemo aborokiwa bagosomera na bekorolekana iga Kurugeita otaraswa tayari wakuro moyo nebirengo bya masomo birase skuru ye asikiribuna nonyene geita na kongu kogororwa asikibwa tomo chando ingo kwanira skuru ye secondary ya Bogwendo PAG ye gotoka Magombo ase county ya Nyamira yasa matemwa yili tukuligoro omoroki wobo omuya ke masomo enigali gete grade GD+ nobo mwario grade GD- ingana yagendere kongose birengerelio au andake asingencho yobotenerio bobe. And so far what I have observed is not encouraging. The school is on a very bad state. Very, very bad indeed. And considering that the school was founded in 1978, and at one time, the school comprised of 1,000 students. Abateneri be skuru iga gose sponsor inse ye kanisa ya PAG bateba omochandororo monene no mwalimu we skuru iga omonene uyokorengana na barabo ole omorebi yata utali gwakana nonyena bakori emeremo no kagere gutumeka kibese che skuru bobe. It's alleged that the principal is a big drunk, is an alcoholic who came to this school just after rehabilitation. And even then, we expected that after rehabilitation, somebody can change. He didn't change. Even then, he is now worse. It's made the school appear like it is no longer school. Wakumirie, nabere igo. To wanchabuna omwelio nigarolekanete se skuru iga omwelio womotinyo kyando mwako eta nonyina samatemo manene yo mwako eta ige bachite kabetereria omokonyo ye akayatenenera tarehe 24 January 2024 galente bitabu ga kabisa ine 121,200 omwako yo kaera kurwa bwongocha na atebibwa abantu bali bakobeka jise yo aguchibese mbayo njikoboli ngai bakale ngabakarale mbuli bona kara bakarale munyako ngachibese muna abantu moko angepenatu none penatu turi gupimerwa watebwo kunyusa tumaragata turi tuko. The secretary general sponsor, he wrote also letters complaining about the school to the regional, to Nyamira County, to sub-county. I brought them and I served them, and no action. Aselio gilimo abaiboli nabateneri abaiga nigababolia akwisiko limorioka asokoirania obwansu bwa masomo na maskani ase skuru igenkoro na ndo abaiboli ndomo dageti asokora maene pindo mo dageti tiagende skuru ga skuru yeto achire inse bakabone tayeto koera grade 10 ninja korete ebera atwaro uwo bagocha ase nginji bagure ngomwalimu ora ya tranga effort time bafanyika skuru buna bagore gasi mbali kwakana. As a sponsor simuhitaji kabisa, as the community muhitaji kabisa aende nyumbani kwa usalama. Sisi watu wa vita. Serikali tunaomba sub county yetu na county yetu fanya kazi yenu vile inavyohitajika. Mkiambiwa jambo litekeleze kwa wakati wake. Na the principal ambaye anakuja lazima tumjue ni nani na kazi anayoifanya, ni wapi anatoka na vile anakuja hapa anakuja kufanya nini. Serikali amwezi lazimisha kufanya sarakazi na kuharibu shule zetu.
asomokito bokomorigia koigwa korwa asare nigo twatwomera asa baiga batigara no kwegena bunosi na chigonchureria nkuribo teregeta seni kya Getembe kurega se county ya Nyamira iliterane ngoro kwa Daniel Ontiri.